Tawaino sini juzari wife na sini kurang gede beda sama nih bagai tahu hai sini Bongol Circle khoyar muni pori la sang sini speaker nazar nai ba sang sabo Bongol Circle khoyar kan sang joto sama khai basa lai nai lai Bongol tini result lai mau tahu sang zore khai lai Faidi sembuh joto pasal lainnya sembuh pasal tipe lainnya istadra sembuh ni boleh speaker ni kerap lainnya Vision color, vision press. Sini. Sini.
sung jota sung nai tawak sini speaker ya ko sang sini zone ya nai sung jota sering play sang kai tani ko sang kana lai nai kawan sekarang sini senang kita kasat terapnya kamu ini kami request kaya kasat terapnya Zodono Salgra. Sorry, lecture pulpit. Eka cara tomani not tahu. Iphone bono kece use kaimana ide yang kaimalia. Sorry, retired pastor, sorry TV show ni retired pastor Reverend Jong Bahadur Deverma, bos hamani no ang. Mereka tu pulpit nangiya ni, lecture pun nangiya. Angkok sakhan ke yang himi kok mas hang finisha amano thik no tini lobo abo him tete dekok sanayan samadia jayhok tini gaiton no bela ke hammai tini sarik ka ham zora ka ham chungna remani bagai Tebo hambai do tini orang pai menjat pai nai ani Kristo ti takuro bukuro joto no hambai margo tebo hambai tini naroi tini speaker tini SNB ni hai tebo pai menjat pai nai tini speaker mai beni hak rong no beni pal rong no tini TBYF ni assistant secretary work ni loge pai manjak phaika tini belai tong thowo te chini speaker no bo TBYF ni bobo chini leader age rongo brongni lead khaimani bisingte bo TBYF no bo naithok nachang khlei soba Tei program rong no chung manjakha bela ke hambai ini chuni sobano bo belai tong thokha borong ni jare kaito ni jare chuni sobano bo tung oha tong thokha bela ke hambai kok sakang sathari kabang mo tong hai phono ang salia dabo chuni annual meeting taklai ni annual meeting ni theme no chung nugui tongo khanai tongo tebo hai no hai tene kisa chung wan suk lainai surung lainai ingke program sin ni mote ke tabo ke zora paikha atta zora kenu tabo ke atta 10-15 baseka epano ang kok saya we tongmani letsaya ongoi zora rukewa kisi saletse surung lainai pade elembano nai lainai chini timno ang kisa porenai Nathai Srimani Kothoma Kaham 24 Uthai 4 Porenai Jesu Hai Ne Sakha Huske Tongde Kevo Bai Lama Ta Kurozade Tam Hinke Baksa Ani Bungai Amno Mesia Hene Safayana Ake Baksa no Lama Kororu Ana Te arak Galatia Soyudani Sapunam Porenai Norok Lamata Kurodi Kaitono Kroksapano Bandiwe Manya Borok Kaimani Abono no Bo Maranai Bo
tumungna sakni muchungmani kheto mane gaikhe bo abo thuinani mani no se ragai thumnai bo tumungna pholani kheto mane gaikhe abo muthang plainai mani no se ragai thumnai abo baino phaidi chung samun kaham Klaina no kaya kadi jeung khabai yagai samum kaham klai tongkhan ke ranani zora haino sophainai elemba pore mani kai to cheni bagai hamari khai thung amen hadi ang suninai mai gena no phakkai toro zorano no bela bela ke hambai margo taun ke pha cheni Salgra Baptist Youth Fellowship ne annual meeting taklai ne osorano apha potrebot mol hamia din hamia ong mani sorano amtui sora ka ham chungnore mani bagai o apha kabang ma tabok o pandaono nini rucham nungno chung khana ha nini kok thairo no chung khana kha debo haino hai apha tabok nini kok thaino chung surung lainai 오서라는 능청천이 타니 능동파이리 능청너 푸는데 능청너 가이드 캐리 능청너 아파니니 폴라카 타르마이는 저또는 능꺼볼자리 저또는 하마르레디 매방내니 무청도 영특 수브라이지 순이 뭉바이금 소리 마사는 아멘 미아 진 카나카 전에 스피커 레버런 너는 저희 저들이니 그때 가방마충 캐나하 이우저 따마카이타이 바이똥타이 암트로노 가방마충 캐나하 내가 하이노 하이 따보 기시사충 원숭라이나이 뭐 후스케 동리 네네 동뭉어 네네 동뭉 네네 라이프 내내 집어넣어 뭐스케 동네 따복즈 자글이 시클라 엉원이 소라오너 좀 이웃 자글이 시클한 건가 뭐 가이상상으로 너부도 좀 이웃니 소라 이웃니 소라케 전에 TV 시운니 TV 와이프니 전에 Constitution이 못했게 저도 벌써 느낌이 40 조라. 조라노 따복 저도 겁자고 자클리 시클라헤니 지금날 가이상작 하나도 해 정호스케 동나나와 저도 자클리 시클라 전이 동문 하이문 전이 자문 능문 배방 나증 원속의 동나나 미약생 카나하 뭐 서브라이즈스 베니 사그레롱 니타니요 아공노 사마네 그러니까 템플 거더마 나이토 마창 마니 아보노 누구이 아서 나이토 템플 헤네이보 살레마니 서브라이즈스 아 템플노 안노 Kahama naitongma abono sabai nai hinisha. Okay? Bob tola jeng porekenga jeng nukha noro huske tongni. Jadi tiamna jeng nuwa. Okong no sejisu bini sangrirong ni thani samani. Huske tongni. Kebo bai lama tako ruzadi. Bo Mol hamia suphainai subrai Jesu Kristo paimani mol paimani zora kai suphainai o zora no baksake ano masia ini himnai no bu tongnai norong no tatal sanai kamang ma tongnai bo kok kahan hene jung romai mano haipano paithagoke
토이나니 꼭 토이나니 라마 두쿠 엉마니 꼭 카칸마니 라마 꼭중 하나의 라마와 중 힘의 동나 기리오 스브라이지슈 아버님 바가이 너로 혹스케 동네 흔해 중 흔은 그러니까 자클리 시클라 엉마니 소라 저님 박하노 보드레 보충 원숭마니 동어 앙세 한개나 앙세 시쿠